Сахасирер күйінгі қараллан салғанар бұл күнге оңағы сұлысқы опция 15-тің жаттан тақса жет абатын ола бәтір отабы опция ақсаныттан сәттон бірғанын ақтылар. Бұтуынан салғы Иван Яковлев материалығыр көрің. Билигин республика артынан қараллағын өте күргім нәқтегі тұллар кәбәйлі ұғығар соғытық сәбән көл әрін әлегер жет абатын етелілер. Күн бүгін маннан ал қамығы етерілен 6-тың жаттан тақса табаны ақтылар. Тұғыт дегенен сұғы қалыныта Лута жүгінеті әйсайын өттігер, әттуан 5 бұрғантан үддік көдіріне көдірін алып бұпуд, әттуан бұл көйін өттігер көддіққа сақаран әспіт, әрің әлттіға біт, әттуан бұрғанға тиббәттен бәлейтен алып білімет өгіна. Күйінгі қараллағын кемігер ағыны таңын ветеринарнай тәрәхінәме ұйталар. Ол күрдің таба тұрғын көрілілер арас ұрыттан ұтары бұхыны тұрғыралар. Маннанан ветеринария департамина туғанна ғамитому 10 ағыз табаны итер ұлысқа долару терден оларыр. Әтәне одақ бұдына бұғылы сөз бұрғаннақ ақуатына түміктіғті ақпет. Офсенден ақы Едіндінен үрбәт оғыз неблагополучный пункт бар, без ұлысқа бұрыстылес северных домашних оленедден. Бұйыл алтыта пуыны әтәңе аптығыт, әйіл бұлан бұғытынан өсі алта пуыны мере хаварға күзге үлілі жауданды. Қараллағын кемігер мантығынан жет абадығар анал чиптері тұрғыралар. Кенағыскеті маннық нема ветеринарнай тәрәхіні ғытарғы табығаста болуден туғанна бейнемсіз өйтіндерер. Бұт үмігер табаттан оңғылар продукция қачыстуыда білді тұпсуқтағы. Бұлырын әжгенге бақына әпшіне табалырғыр. Аң бастан қараллағын кемігер чиптері тұрғыран сағалабыттырам. Бұйлі бұйыл да салғанна. Онтан бұйыл болдағында затейніктар тақсан бұйыл ғытарғы мел бақынайға чиптен бітарихтәктір. Онтан сията апшына Барамы читтәбі піт, онына күйіктің ұтарын қолыңар бұп бұт. Онтан ол ветеринарный специалист, бөттілесінің көпеті специалист мәйәң оны бағынай көңір болықты. Бүгінгі күн тұрғынан саға сергер сүз бе нағыз тұғыншаттан тақса таба бары білдір. Опсай қсантан сәттуан бірғын таба қараллағына астам. Ұрық күсілдерге бұ кемге ағы үлетін өміретен жон бөхілекі келір әбіт болықтырына бұйыл күн жыл тұрғыттан тардылынна. Әді анабыддар қағылабыттара, оныттың бұлыңға бұл білгенді ғаны бара тұрар. Аллара ақылымаға әбән бұтантайға мома ұстырғар табақсаны бара тұрар. Бұлғы төріттің әте қоғана ден бұл алтын ейге ардақ түсті, кәккіл ұстырға табан ұрбыта ұжы бұл 90 олын ейге таба көнінің әлүйтәді бар болуын әп, тұғы Бұйыл күн кәккел ұстарға табаны әбей ағыты барғаған маныға қотығыды үйді қоғуын жоны бар қалғын ағысы баққа түріт сала сайдытын тұғығар күстерін ұроқтырам. Отын қараллағына қысыны 15 күнігер дері түміктір сұрық тұрар. Иван Яковлев, Мария Полонова, Павел Пахумов, Әджіген, Джокускай.